borokno chwng kha kaham yapharo. Ebong chwng Joint Action Committee ni pokho theke tini o press meet ni madhyome chwng ekta bisoyo chini dophani thani saklaina bagwi chwng ma phaikha. Abo wngkha thangnai 8 tarikho chini Hojagiri je utsob, abo bises kore Bru somprodai jara tongnairok, borok kendriyo bhabe ekta jagao kuthumlai panda onek bosor wngwi khai phaio. Taklai bo haino hai BISCO ni udduge borok Bogapha Ashram English Medium Higher Secondary School ni matho taklai o program no khlai laikha. A jaga chief guest hisabe thang malaikha chini rajyoni borom gwnang Chief Minister Doctor Manik Saha. Hwnkhe tini a jagao bo bason narwkna thantini ekta kok je Reang rok ba Bru rok borok Bangladesh ni Chittagong hoite Tripura o phaio. Chini samano twiwi social media o belai kheno abo kok banglai tongkha. Kai chwngbo o bepar no chini torof theke chini boktobyo saklaina bagwi chwng oro press meet ma nungkha ebong o dino je chini Chief Minister samani abono onekta ang mone khaio abo oprasongik bhabe boroni hoite Bru rok phaikha phaiya abo Chief Minister saya tong haino chakhamu. Karon aro Bru sanskriti, Bru ni mane mwsamung, rwchapmung ni ekta parbon tongmani, bises kore chwng jotono saimano Hojagiri mwsamung Bru bosongni abo sara Bharat borso ya sara prithibino bikhato o Hojagiri nach. Abono twino o dino muloto utsob wngkha. Chwng saimano obo Hojagiri wngkha chini mailuma khuluma Lokhi puja phuru chwng khlaimani abono rwgwino o ayojon khlaijago. Hwnkhe o dino Chief Minister je kok samani, abo belai belai no durbhagyojonok hinwi chwng mone khlaio. Tam hwnba ba kisudin age se chwng nukha Amra Bangali ni pokho theke Boranga Rudra Pal waisa ya, waire waino bo social media ba Agartala kisu jaga borok jonosabha khaisini a jaga rogo o Tripura ni Bhumiputro Tiprasa rok ya hinmo chirikhok sai tongo. Bujikha na? Tei chwng naki phatarni se phaio Tripura ni. Bhumiputro asol khe wanjwi rok se tongo. Ahini je awai khai tongmani abo bai Chief Minister je saklaimani Bru bosong rok Bangladesh ni Chittagong ni bahar hoite phaio hinwi samani o kok o jorao samani belai belai kheno abo chai wngkha. Tam hwnba ba jekhane Amra Bangali ni khorang khnamani se ekei khorang no tini Chief Minister ni khorang bo khnajago. Haikhe abo bai sudu Bru bising ya, joto Kokborok sanai, joto bukung bara, Bhumiputro jara tongnai, indigenous people of Tripura, borok thani abo belai ekta kotor proshno khe nukjakha. Borok bwkhao ekta osontusti, ekta bwkha dungmani nukjakha. Tam hwnba ba Gorango Rudra Pal chwng wanjwi rok, borok chini itihas no, chini laibuma no bikrito khaiwi, chwng oroni Bhumiputro ya. Chwng naki phatarni hoite phainai. Hinkhe mo nwng tini Bru rok saka mane no Tiprasa jotono obo sudu Bru rok samaya. Indirectly joto Tiprasa no phatarni hoite phaio Tripura o. Ahaino sana nai khana ble. Kaje o kokno chwng tibro bhasha ninda khaio. Ai tei kaisa wngkha Bru rok borok chini rajyo o tabuk 2011 ni census onusare 1,88,000. Hingke tabuk Mizoram hoite jara Tripura o borokno settlement rijak kha, o 1997 o Bru rok bai Mizo rok borok bisingo right wngwi borok je khalai phaimani Tripura o. 30 hoite 35 hajar Bru rokno borokno Tripura o tongthai jaga rijak kha. Aboni phole 2021 o tongthokna tongmani chini population census. Tabuk wngya kho COVID-19 bagwi aphuru wngna tongmani, kintu 2026 rogo thangwi wngnai khnao. Hingke tabuk Bru ni population Tripura o 2 lokho lainani kok, 2 lokho ni bising nai obossoi no. Hingke borok Bangladesh o matro 4000, 4500 tong tabuk bortoman. Tarpore Mizoram o tongo 50,000, kintu 50,000 ya. Mizoram o teibo bango, prai 1.5 lokhor moto Bru tongo. Kintu ekta ongso borok Mizo bumung, Mizo kok swrwngmaya khwnwi borok pura Mizo wng thangkha. Hwnkhe aboni bagwino actual population Mizoram o ani mote ang kha kaio, 1 lakh hoite 1.5 lakh tongo. Borok second majority hinjago Mizoram o, next to Mizo. Hwnkhe Assam o 16,000 moto tongo borok. Hwnkhe Tripura no obono proman khaio, joto slai kwbang kuk Bru Tripura no tongo. Ebong ang tei kaisa kok sana naio, chini laibuma wngkha Rajmala. Rajmala jeta ullekh khaijak tongo, abono chwng sotto, oitihasik sotto hwnwi gosijak. Hwnkhe aboni bade onno kuno borok bai swijak boini reference o chwng abono chwng accept khaimaya. Kaje o jaga chwng Rajmala mote tamo nuk Trilochonni somoyo, Trilochon wngkha Jisu Khristo achaimani 3000 bosor swkang raja. Dapor jug paiya khwnwi Koli jug hammani jorani. Trilochon Kurukhetro juddo ongsogrohon khai hinwi Mahabharata bo tongo, ebong chini Rajmala bo swijak tongo. Hwnkhe o kal wngkha tabuk hoite 5000 bosor swkang. O 5000 bosor swkango se Trilochon khondo o Rajmala o Riyang ni kok swijak tongo. Hwnkhe tini hoite 5000 bosor agini hoite no chini ha-o tongmani proman abo Rajmala tongo. Kaje abo chini, obono chini dukhoni bepar, chini rajyoni borom gwnang Chief Minister. Chief Minister podo tongwi bo, bo chini laibumani kokno bo siya. Abo wngna uchit tongmaya. Bo Rajmala porikha khe tabuk saima hwn bo. Ebong borok songkai joto sile oro tongo. 2 lakh ni bisi, kubun jaga to kom se. Hwnkhe a jaga bahai khe borok phatarni phaimani kwlaikha. Bangladesh o Tripura rok tabuk Debbarma tongo, Chandpur o tabuk 10,000. Kumila tongo. Tarpore Srimongol o tongo. Srihotto jela o. Chittagong o besir bhag no Tripura tongo. Hwnkhe aro Tripura tongo, Bangladesh hinwi borok Tripura rok de Bangladesh phaio. O jukti abo acceptable wngma. Debbarma tongo de Bangladesh tabuk bo. Er mane ya chwng Bangladesh o phaio. Ar Bangladesh ni kok sao, Bangladesh ni sristi se wngkha 1971 o se. 71 ni Bangladesh ni mukti juddho ni pore se Bangladesh ni jonmo wngo. Hwnkhe ek somoi to Chittagong bo Tripura raja ni odhino tongmani. Tripura raja ni odhino tongmani ebong a jaga o Arakan ni raja bai bo juddho wngwi, Arakan raja bai juddho wnglaimani, Mog raja bai juddho wngmani kahini chini Rajmala tongo. Ebong Arakan bo joi khaikha, Chittagong bo joi khaiya khwnwi tini raja ni odhino tongmani. Ebong o somoi rogo aro raja bini o je camp khaio, tabuk hai police station hai. Amtwi khe bo borok ka phaio, jekhane bo jitiman jagao. Hwnkhe aro tongnai borok rokno borok tabuk Bangladesh o Chattogram o tongkha. Hwnkhe Chattogram ni phaimani ortho area je bidesh o je phaio. Chattogram o Tripura ni ongso tongma ble. Abo oitihasik bhabe sotto. Chini o Chakla Rusnabad, abo kun somoi bo Pakistan ni ongso tongmaya. Abo bubagra bo chini kok sai tong ble. Abo to kebo khonon khaimaya, kebo ereng tatalai saimaya ble tabuk. Chittagong soho Noakhali, Chattogram, onto ek somoi Chakla Rusnabad tongmani. British amolo abo wngkha Tripura district. Kumila wngkha rajdhani tongmani aphuru. Plain Tripura hinjago, Hilly Tripura. Duita ongso tongmani. Ake borok Bangladesh o se chwng phaikha ba. Ebong ek somoi chini rajyoni simana tongmani Burma ponto. Burmani prachin rajdhani bumung Omorpur. Tini o jaga Omorpur. Obo onek college o ullekh khaijago. Omorpur porjonto chini rajyoni simana tongmani. Tar mane no Burmani ekta ongso bo chini Tripurani rajyoni ontobhukto tongmani. Kaje Burma bo Bru rok tongo. Tabuk bo, kisu songkha bono sothik songkha saimaya bono Burma bo tongo. Hwn khna o chwng. Kajei Tripurani o poristiti o chini bisingo tabuk chini thansa no swbainamo divide and rule policy airok choli tongo. Haikhe nwng tini a jagao chief guest wngwi thangkha. Ahai a jagao totor bohom dodom hai tongthoknai jagao. Amtwi hai kok sawi ekhonoi pura poribesh nosto wng thangkha. Ebong a jagano Bhoboranjan Reang, bo abono counter khai saka, Pramod Reang abono BJP ni MLA bondo khaina naikha. Eka abo political se wngkha se o jagao. Jekhane ekta cultural, ekta socio culture bai songchajak ekta mane dhormiyo parbon tongmani, cultural utsob tongmani. A jagao Amtwi kok samani phole belai belai kheno chini dophani bwkhao nangkha bo. Hwnkhe kisu din pore borok samano, o Amra Bangali samani kokno kubui hai nukjaknai. Phatar Bhumiputro, Tiprasa rok Bhumiputro ya. Himani abo chwng strongly counter khai naio, oitihasik dolil tothoni basis e. Bo jagao chini borok rok phatarni phainai wngkha. Wanjwi rok, wanjwi bongsoni, wanjwi bhasani utpotti bophuru wng, norok naidi itihaso around 10 century se wanjwi rokni ekta prithok bhasha hisabe Magadhi Prakrito hoite, ekta distinct language hisabe evolve wngo. Wanjwi bhasani sristi wngo. Aboni singha to wanjwi jati hingkhe kwrwi. Ek somoy pura Bangladesh chini rajani sason adin tongmani. Aro raja rok tongo hini borok onek kok sao, Sen, Pal, Bongso, hinwi borok salaio. Aborok jottono, aborok raja ya, aborok samonto raja se, jomindar se borok. Bangla o sottikani kunu raja, Hindu shastro onusare je raja, hinjana Mahabharata Ramayano jemon Rajasuyo Joggo khaiye rajano, Rajasuyo Joggo rajyobhishek, rajyobhishek khaiye kono dhormiyo riti niti maniwi singhasono achukmani raida ekmatro Tripura rajani raja no khaijago. Jubraj nirbachon bo Tripura raja o nukjago. Hinkhe tini British amolo 600 ni bisi desio rajyo tongo. O desio rajyoni bisingo 70-80 percent rajarokno borok mane samonto raja se. Ek somoyo ei Bangladesh o amtwi samonto raja no 12 bhuiya hinjago, 12 jon jomindar, borok joto raja no khajna rio, kor rio, tar mane Tripura rajyo no odhino tongmani borok. Kaje o kokrokno chini laibumano bikrito khainani bagwi onek chesta, onek swkang hoite choli phai. Hingkhe tabuk joto din thango, chini rajyo o chwng songkhalukhu wng thaka, phatarni phainai borok majority wng thaka. Hingkhe borok jera samani bikrito khai abono kubui hinwi phunukna nai borok. Chini laibumano bikrito khaiwi. Chini hani upore se chini odhikar kwrwi, nwng Bhumiputro hinkhe nwng bahai khe dabi khai tong. Borok se Bhumiputro hinwi sai tongo. Boni borok, borok hwnkhe phai. Boni borokni utpoti bahai khai wngkha. Wanjwi, wanjwi hini tini sai tongnai rok borok genetically same, genetic same DNA borok da borok. Bhasagoto bhabe simi borok, borok tini Aryan, Aryan dabi khai tongo. Boni bisingo khorok bwswkni bwthwio Aryan blood tong. DNA test khe sijaknai ble. Ek somoyo abo Aryabhattani baire se tongmani o Bangla. Bangla o jara Hindu rok phaikha hingkhe aphuru phirok thangkha hingkhe praichitto ma khaijago. Amtwi jaga tongmani. A jaga sabo to Negro to, Austric, Dravid, o tinta somprodi thwi 80 percent tabuk wanjwi bisingo. Bujikha na? Ek somoy tam tongmani, Trikolingoni hin tongmani. Trikolingoni ekta bhag wngkha nini o Chattogram. Bujikha na? Trikolingoni. Rajani ei je Raj Singhasono mosok, o tam je, mosok konna, ordek chala, ordek borok, ordek a. O chinno raja Sagor Dibo sason khai phuru, aphuru abo Dravirongni chinno se rajani chinno. Abono borok adopt khaikha. Abo borok hoite phaikha hino rutuklai naimani Trikolingo tongmani ek somoi. Kolingo rajyoni purbo bhag, purbo ongso khlaio bo. Hingkhe a jaga o Dravirok tongmani ek somoi. O Dravirokno se urkho Austric tongo, tabuk Austric rok tongo, tabuk Bangladesh o kwbangma Saotal tongo. Cha bagani jara tea garden o tang chung Hindustani himani, borok Bangladesh o tongo kwbangma. Hingkhe borok khai Austric bosoni borok rok. Hingkhe tabuk joto buini no segwi yakhonwi borok chini chini hi tabuk borok prochar khai. Chini osa mwtai. Abo se tabuk borokni khai joto ni sele kotor utsob. Ar o osa mwtai no twi phainai chini bubagra song Trilochon amol hoite 5000 bosor swkang hoite. Twi phaimani tabuk bo Durgabari o rashtriyo morjadai band party tamoi gun salute riwi boli rimani protha sara prithibi o kunu Durga Puja o kha khaijak rashtriyo morjada riwi. Durga Puja ni murti jokhon Durgabari khibjago, band party bai khibjago, phirok phaiya kono Raj Singhason mwtai ri pore teisa gun salute riwi. Rashtriyo morjadai. O raida o riti rok bo jaga tong West Bengal kun jaga phunuk tong mano. Kaje tini kok sana thangkhe onek chini root, no chwng silaina nangnai, chini laibuma chwng sina nangnai. Chini wak bahan mosdeng chwng sinaio, chini borokni chamung, bangwi chini borokni chamung hinwi. Tei 20 bosor pore wanjwi rok jodi sakai, obo wansarokni priyo khaddo wak mosdeng, o nini wngkha, abono hinwi sakai, chini borok bisas khainai. O abo borok chamung se ble. Ek somoy chaya tabuk borok nijera mosdeng to pai chaono, wak bahan pai chaono, nogo songlai chaono, mosdeng swnambai se chalaio, ebong phap khalai tongo tabuk. Hwnkhe songkhai borok bisi, ek somoy borok sanai, o mosdeng chini se, wak mosdeng, bangwi bo chwng se khlaio. Hwnkhe amtwi haino wngwi tongo. Joto din phainai amtwi no nukjak tongo tabuk. Kajeno chwng chini itihas laibumano kebo bikrito khaina naikhai, aboni against o chwng tibro babe ma sanai. Ang tini sungna nai, Bru bosongo bo kwbangma NGO tongo. Hwnkhe o NGO khai tongnai rok ontoto borok buko khurukna kok tongmani, tamo khurukya. Borok tamo kok thaisa mwsaya, abono protibade. Abo khe BJP ni onusthan tongmani, abo to Bru bosongni, abo jotoni Tiprasa rok parbon, Bru hwnkhe borokni o mwsamung, o Hojagiri jorao borok mwsalaio, abo oitihasik ekta mwsamung, abo no rokha khainani bagwi to o onusthan khaijakmani a jagao, ebong rajnoitik dol mot nirbisheshe, dhormo nirbisheshe jotono phai samil wngkha Bru bosongni. Aboni baire bo kubuni bosongni borok bo samil wngkha a jagao. Hwnkhe abo rajyoni ekta bishal parbon. Proti bosorno manajago. Kaje a jagao onek NGO rok thangkha, onek political party ni elected protinidhi rok thangkha. Tipra Mothani Boboranjan thangkha, Philip thangkha, tei o je nini Nandita bobo thangkha, nini Doli bo thangkha, haikhe Pramod Reang bobo MLA BJP ni tongo. Kintu a jagao tangwi rajniti prosongo phainani klaikha. Tangwi tini alada bai borok Bangladesh ni phai hinwi o kokno tisajakha. Abo ki intentionally tisajakha? Na mukhyamantri abo itihas chini laibuma siyangwi bo abono sakha. Abo tini uansuk tai chini dophani borok rok. Kaje obono chwng aswk klai khe nukhe wngla. Obo sudu Bru no simi saman klaiya. Chwng mone khalai obo somosto Tiprasa Kokborok sanai Bhumiputro ni beparo samani klaiya. Khana tini Bru no saka, khana jotoni sanai, amra bono tamo chirikhok sai tong ble. Ka o beparo joto political party no neta to, neta rok no obono protibad khaina uchit. Dormo nirbisheshe. Are nwng tamo chupai tongnai? Nini itihas o bikrito khe sai tongkha. Nono Bangladeshi swnam nikha. A jagao se nwng bo khulukya. Uyang kha nini somajni neta, somajni okra neta hini chongwi tongo. Othocho nini birudde sajak, nini laibumano bikri khe sajak. Othocho nwng abo sana moto nini sahosikota kwrwi. Tamno tini saya. Ang tini sana naio, joto NGO, ang political party ni kok badega, dormo nirbisheshe joto NGO, orajnoitik bhabe oboni against o tibro protibad jano thai. Jate bhobisyoto umti khlai kunu neta bo chini laibumano bikrito khaiwi phatani phai hini sanai dusahos maya de. Kajei obono ang koina muchungo chini dophan thani, obo sudu Bru bosongni issue hinwi simi romani chini abo bhul wngnai, obo somogro Tiprani son of the soil ni against o chini laibumano sorojontro chokranto bikrito khainai je sorojontro abonino ekta ongso hinwi chwng mone khlai oboni against o chwng rwkhe bwsana nai. Chini thansani phanno ma phunuknai. Yakhai nwng Bru, bo Debbarma, bo Koloi, boni Bruni kok se sajak ble, kemni kok saya ble, hini chukha achuklai tongkhaile, seso chini bishal bipod wngnai. Kaje obo sudu Bruni issue wngwi hini simi chwng aboni yakhai tinmaya. Obo chwng mone khaio, pura Tiprasani against o abo chini laibumano bikri khaimani kwlaio. Kaje amtwi kok bobisyoto kunu neta jate sayatwi ebong sawi tongkhai ang mone khaio, ang jara BSCO ni netribindro jara tongnai, borokno ang koina muchungo, Chief Minister ni o boktobyo twiwi norok songothok hisabe norok ekta bibriti rina uchit, noni torof theke. Tamo muhurte noni pokho theke ekta bibriti phaina uchit. Tamo bo poristiti amtwi wngna nangkha. Obo to Chief Minister bini o boktobyo no withdraw khaithun. khaina uchit. Chwng dabi khaio Chief Minister o bini boktobyo withdraw khaio. Haikhe chini borokni bwkha kisa helengnai. Karon chini laibumano haikhai dak dak khlaioi, Bangladesh phaio hinwi tini sai chirikhok tongha nwng Chief Minister se, sadharon borok ya. Tei amtwi no, amtwi borokno bahai khe chwng sohoj bhabe grohon khaina nai. Tei kunu kok bo tong.